Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭа ахархәарахь ирырҭеижьҭеи 70 шықәса иреиҳаны иҵуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, асҟак зхыҵуа ахыбра еснагь ацклаԥшра аҭахуп. Астанциа аиҳабы Гиви Занҭариа иажәақәа рыла, араҟа ҭыԥ-ҭыԥла аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы изныкымкәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргахьан. Аха аибашьра анцоз, аангыларҭа иаахаз арҭ ҟәацгақәа ирыхҟьаны ахыбақәа кылсуан, ибжьысхьан аҭуан, иԥҽын аԥенџьырқәа, ашәқәа. Аҭагылазаашьа аԥсахра алыршан аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Ахыб акапиталтә ремонт аныҟарҵа анаҩс, астанциа аҩныҵҟагьы еиҭашьақәдыргылеит. Астанциа ахыб цәгьала иҟан. Исҳәон, исҳәон, аха усҟан иаақәиак иахамҵгылеит, нас иаамыз акәхарын, возможностьгьы ду. Ианиасҳәа, аиҳабы ианиасҳәа, уигьы дааны игәаҭаны, иколлектив иман дааны игәаҭаны, уигьы ахыб аремонт сзааиҵеит, капитально ақәа кылымс иҟаҵоуп. Аснарад аахан иҟан иӷәӷәаны, астенкақәа, абалкон открытый балконгьы, арахьтәигьы, иара зал ожиданиагьы цәгьалаҵәҟьа ақәа леиуан. Ишьакатурны иҟаҵаны, ишәны иҟаҵаны зегьы абжьааигәа иалгеит. Саргьы сазыԥшӡом, иаанхаз џьара акы аанхама, зегьы аԥхьагьы ари снапарники сареи иаҳшәит. Ҳцоит, ҳахылаԥшуеит, акы агҳархар ҳҭахӡам. Аҟәардәқәа роума, аниума, араса переходной площадкоума зегьы. Ҳаамҭазы араҟа имҩасуеит аидара мҩангагатә дәыӷбақәа. Аус руеит аихамҩатә цәаҳәақәа ҩба, иазгәаҭоуп ахԥатәи ацхыраагӡатә цәаҳәагьы акапиталтә ремонт. Агәыӷра ыҟоуп хара имгакәа апассаџьырцәа мҩанызго адәыӷбақәагьы ара аныҟәара иалагап ҳәа. Апрезидент уажә ааигәа дызцәажәоз иҳәеит, даара ҳақәиргәыӷит, 25 шықәса рзын абри «Ласточка» ҳәа иоуагьы, абрахь иаауа, Тамшь иаагылоу, Очамчыранӡа ицо, убри зегьы обещание ыҟоуп, уигьы ҟалоит, уи уажәы ишцо ус цар иҟалоит. Избанзар, аихамҩа даара, Четына даара иколлектив идыргыланы, даара ибзиаӡаны даҳхылаԥшуеит, аус иуеит, ишықәнагоҵәҟьа. Уажәазы адәыӷба аанҿасырҭа афункциақәа зегьы рынагӡара иазыхиоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.